Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya sambung video berkenaan lecture 7.2 ni dengan titration of weak acid and strong base. Alright. Okey. Jadinya kita lihat, saya harap pelajar semua lihat pada slide ni ya. Okey, the titration of weak acid and strong base. So previously kita dah bincang tentang titration of strong acid and strong base. Okey, jadi dalam video yang sebelum ni sepatutnya awak dah nampak lah. First kali kita kena tengok titration tu antara what type of acid and base. Okey. Kemudian kita kena identify dulu titrant and analyte. Jadi kalau you lihat pada statement yang kat sini, dia beri awak the titration of 25.0 ml acetic acid with 0.100 molar sodium hydroxide. Okey. Jadi sekarang kalau kita lihat di situ, kita kena identify dululah siapa analyte, siapa the titrant. Okey. So titrant mesti yang dalam urate. Okey. Dan dalam conical flask mestilah analyte, dan biasanya analyte ni kita akan measure sukat dia dengan pipette dengan tepat, so dia ada fixed volume. So kalau you tengok kat sini 25.0 ml of 0.100 molar acetic acid titrated with 0.100 molar sodium hydroxide, itu menunjukkan bahawa kita punya analyte adalah 0.100 molar the weak acid, iaitu acetic acid. Berapa volume dia? 25.0 ml. Okay. Alright. Jadi siapakah kita punya titrant? Titrant is placed in the burette. So the titrant is 0.100 molar strong base, which is sodium hydroxide. Jadi kita dah sedia maklum kita nak kaji the pH changes in of the solution in the conical flask in the for the analyte. Okay, so first of all kita akan calculate the initial pH before adding any base. So since dalam kita punya conical flask ini adalah weak acid. Okay, jadi the initial pH must be calculated from the initial pH from the concentration of acetic acid. Dan kita sedia maklum bahawa weak acid, iaitu acetic acid kita ni, dia akan slightly dissociate sahaja. Jadi the concentration of hydronium ion and the pH are calculated from the incomplete dissociation in aqueous solution. Jadi cara kita nak kira pH, initial pH bagi larutan yang melibatkan titration antara weak acid dengan strong base ni, kalau dalam conical flask kita tu weak acid, so cara kita nak kira pH itu macam yang kita dah belajar sebelum inilah dalam 7.1, where you have to construct a table here. Okay, so the weak acid undergoes slightly dissociation, produces hydronium ion and acetic ion. So the initial concentration is 0.100 molar. The initial concentration of acetic acid is 0.100 molar. The concentration of the ions still lagi 0 sebab dia belum lagi dissociates. And then dia punya changes adalah sebanyak X minus X untuk perubahan concentration for acetic ion adalah X, dan juga hydronium ion adalah sebanyak X. So positive X, and at equilibrium, okay, the concentration of acetic acid is 0.100 minus X. Okay. Dan concentration of hydronium ion is X dan acetic ion adalah X. Maka kita akan kita masukkan dalam Ka expression. Okay. So you gantikan. Dan kita dibenarkan buat assumption, assume X is very small, so 0.100 minus X approximately to 0.1. Jadi you dapat X, macam biasa kita akan checking assumption, itu you kena buat sendiri menggunakan calculator, di mana X yang kita dapat ni kita bahagikan dengan initial concentration dapat 100%. So kalau you dapat less than 5%, maksudnya itulah nilai X yang kita boleh terima. So since dalam kes ini saya dah kira dia punya assumption tadi adalah justified, maka X adalah concentration of hydronium ion. Sebanyak berapa? Sebanyak 1.34
times 10 to the power of negative 3 molar. So by using the formula of pH, calculate the initial pH of the solution in the conical flask. So the pH is 2.82. And if you refer ataupun you compare, the initial pH adalah higher, okay, compared to the initial pH kalau kita gunakan strong acid. Dalam contoh sebelum ini. Kenapa the initial pH adalah higher? Because kita gunakan weak acid. Jadi dia punya dissociation itu very small, sangat sedikit, maka dia adalah less acidic compared to strong acid. So itu dia punya reason kenapa initial pH kalau kita gunakan weak acid sebagai analyte ni adalah initial pH dia lebih tinggi berbanding kalau kita gunakan strong acid. Okay, so kita pun letak dekat sini. So saya dah tunjukkan kat sini lah kita boleh tanda dekat sini X. Okay, next katakanlah kita start titration and then adding 5.00 ml. Katakanlah saya tambahkan 5.00 ml, apa yang berlaku? Okay, so I'm adding the strong base. Jadi what happen? Kita akan kira initial mole daripada maklumat concentration. Kena ingat nak kira mole adalah MV over 1000 kan? Okay, masukkan dalam ni lah. So the initial concentration, initial mole of acetic acid is 0.0025. Okay, the initial mole bagi hydroxide ion adalah 0.001 ml. Maksudnya kita nak kira dia ni, kita gunakan apa? MV per 1000. Sebab dia punya molarity tadi 0.100. Okay. And then initial concentration of ions masih lagi 0 lah kat sini. Okay. And then kita akan tolakkan dengan mole yang sedikit. Jadi tengok mole yang sedikit siapa? Mole yang sedikit kat sini jatuh kepada mole of hydroxide ion. So dia ni akan habis dulu. So that's why kat sini minus 0.0005, minus 0.0005, dan untuk acetic ion dia akan bertambah sebanyak 0.0005. Okay. So finally, okay, tengok dekat sini sangat penting. Apa yang tinggal ataupun apa yang remain dalam conical flask. So you nampak mole yang berbaki, remaining mole adalah mole of acetic acid. Okay, dan juga conjugate base. Maka dua komponen ini iaitu weak acid and its conjugate base itu adalah buffer solution. Jadi ketika ini actually kita akan dapati after adding 5.00 ml ni, kita akan dapati buffer solution mula terhasil dalam conical flask tu. So untuk kita kira dia punya pH, of course kita akan gunakan Henderson-Hasselbalch equation ini. Okay. Jadi yang inilah dia. Ini weak acid kita adalah ini. So sekarang kita nak selesaikan ni. Okay, kita baca dulu sedikit dia punya penerangan. Okay, the solution contains excess weak acid and its salt. Maksudnya its salt tu datang daripada dia punya conjugate base lah kan. Okay, right. Thus, the solution contains a mixture of acetic acid and acetic ion, which is the buffer solution. Jadi, determination of the pH involve two step. Okay, sekarang ni bila kita nak kira dia punya pH, kita akan lihat consider the neutralization reaction between the weak acid and hydroxide ion menghasilkan yang ini, dan juga kita akan kira the pH of the buffer pair lah kat dalam tu. Jadi maksudnya sekarang bila kita dah kira, okay, didapati bahawa ni tadi kita kira guna Henderson kan. Ni dah guna Henderson. Okay, jangan lupa kita punya total volume sudah berubah. Sebab asalnya ini dalam conical flask ada 25 sahaja. You tambah dengan 5 ml sodium hydroxide. So total volume adalah 30 ml, kena tukar kepada liter. Okay, since kita nak gunakan Henderson, maksudnya kita akan kira concentration yang baru untuk kedua-dua spesies ini. Okay, dengan volume yang baru, total volume yang baru. So kita akan dapat the concentration of acetic ion is 0.0167 molar and 0.00667 molar. So masukkan dalam Henderson, the pH ketika ini adalah 4.15. So ini adalah after adding 5 ml sodium hydroxide. Okay, baiklah. So itu untuk
yang peringkat awal. Okay, next katalah saya teruskan titration dengan adding 10.0 ml, 15.0 ml and 20.0 ml sodium hydroxide. Okay, as more sodium hydroxide is added, it converts. Okay, what happen? The sodium hydroxide itu akan ditukarkan, okay, menjadi more acetic acid dan juga dia punya conjugate base ataupun salt. Okey, jadi kita masih lagi dapat buffer solution lah kat dalam tu. Sebab yang ada komponen kat dalam tu, maksudnya remaining mole adalah komponen bagi buffer. Weak acid dengan dia punya salt ataupun dia punya conjugate base. Jadi pH-nya telah dikirakan di sini. Caranya sama dengan yang tadi maksudnya kita nak kira apa tadi tu? Kita nak kira ni after adding 5.00 milliliter. Okay, caranya sama. Okay, so selepas itu kita akan tengok, nampak ini dia punya plot-plot tadi lah. Okay, so first katalah ni tadi kan. Ni, ini. So you nampak dia punya curve tu mula naik. Okay, alright. Okay, next. At equivalence point. Jadi, at equivalence point ni adalah dia berlaku apabila kita add 25.0 ml sodium hydroxide. Okay, so at the equivalence point, at the equivalence point, 0.0025 mole of sodium hydroxide have been added and therefore all of the acetic acid has been converted to its conjugate base. Jadi ketika ini no more acid and base left, so the solution contains sodium acetate and water sahaja. Okay, jadi maksudnya kat sini acid dengan base akan habis. So yang tinggal adalah salt. Jadi kita dah belajar salt ni pula kita hanya ramalkan saja pH-nya at equivalence point ni, maksudnya kita tak kira, kita ramalkan saja. Okay, the salt dissociates completely. Okay, ini garam yang terhasil dalam conical flask kita ni tadi, dia akan dissociate completely. Ketika ini ada apa? Ada acetate ion dan juga sodium ion and water lah kan. Okay, tetapi sodium ion ini dia adalah cation ions daripada strong base. So dia does not undergo hydrolysis with water. Tapi dia punya conjugate base iaitu acetate ion ini, dia akan undergo hydrolysis dengan water. So dia akan produce the hydroxide ion and the acetic acid. And since the hydroxide ion form in the hydrolysis process, the salt form is a basic salt at equivalence point and the pH kita hanya boleh ramalkan it is greater than 7. Okay, jadi kita dah boleh agak lah kat sini. So greater than 7 tu you agak-agak je lah berapa kan. Katalah lebih daripada 7, you letaklah dekat sini 8 ke berapa kan. Okay, so bila dia berlaku? Bila you tambahkan 25 ml. So ini adalah volume at equivalence point. Ini adalah pH at equivalence point. Katakanlah ni dia bukan exactly ni sebab kita tak kira, kita hanya ramalkan saja. pH-nya adalah more than 7. Okay, so now kita teruskan. Okay, after adding 30.0 ml katakan, so bila kita tambahkan lagi, kita teruskan titration. Okay, you tengok dekat sini apa yang berlaku. Actually you are adding 0.03 mole of hydroxide ion and volume bagi acetic acid dalam conical flask tu tak berubah. Jadi initial mole dia pun tetap sama 0.0025. Okay, untuk bahagian change kita tengok siapa limiting reactant, siapa yang mole sedikit. Okay, mole yang sedikit adalah goes to mole of hydroxide ion. So tolak 0.0025. Okay, tolak 0.0025. Yang dekat sini tambah 0.0025. Water kita ignore, kita anggap dia constant. Okay, and finally you tengok kat sini acid habis. Acid habis. Okay, and then kita ada hydroxide ion and then kita ada acetate ion. Okay, sekarang ni kalau you tengok the solution is now a mixture of strong base and weak base. Tapi dia bukan buffer sebab sekarang ni dia adalah campuran strong base dengan weak base. Kalau buffer dia mesti weak base dengan its salt. Tapi sekarang ni dia kata weak base, komponen dia adalah ketika ini strong base dan juga weak base. So dia bukan buffer solution. So macam mana kita nak kira pH dia? Kena baca. In this region, the concentration of hydroxide ion from the reaction of acetate ion with water is negligible. So kita nak ambil pH daripada mana? Daripada strong base ke daripada weak base? Okay, the concentration
Okay, sekarang ni kalau kita lihat the concentration of hydroxide ion itu lebih adalah yang kita akan ambil kira adalah yang daripada sodium hydroxide. The pH is determined by the concentration of OH minus from the excess strong base. Jadi sekarang ni maksudnya kita kena kira concentration hydroxide ion yang baru di mana the remaining mole dia adalah 0.0005 mol bahagikan dengan total volume. Total volume sekarang sudah jadi 0.055 liter lah. Okay, so kita dapat the concentration of hydroxide ion after adding 30 ml adalah 0.091 molar. Okay, so kita kira dulu pOH. So you will get the pOH adalah 2.04 and calculate the pH. The pH is 11.96. Okay, so kalau kita lihat di sini, inilah dia punya curve dah mula macam ni. Okay, dan katakanlah saya teruskan titration dengan adding 35.0, 40.0, 50.0 ml sodium hydroxide. So dalam table ini dia dah tunjukkan apa dia punya pH yang dia dah kira lah. So you boleh nampak kat sini what happen, the pH rises juga. Okay, rises macam ni. Okay, jadi sekarang kita nak lihat dengan lebih teliti dia punya titration curve. Okay, kita nak lihat dengan lebih teliti dia punya titration curve. Titration curve bagi siapa? Bagi weak acid and strong base titration. Okay, so sekarang ini adalah rupanya, rupa kejadiannya. Okay, di mana tadi kita dah kaji. Alright, yang sebelah sini ni, okay, adalah before the equivalence point. Okay, lepas tu dia mula increase and dia akan achieve ataupun dia sampai pada equivalence point where the pH is more than 7. Okay, if you continue the titration, the pH akan increase lagi dan dia akan mula achieve approaching pada satu nilai. Okay, menghampiri pada satu nilai. Okay, so yang ni kita akan lihat. Okay, first of all, the initial pH is higher dan strong acid and strong base titration curve because kita punya analyte tu tadi adalah weak acid. So dia dissociate slightly, jadi dia akan produce less hydronium ion. Bila less hydronium ion, pH adalah higher. Okay, kita dah belajar yang tu. Okay, kemudian bila you start titration, tadi kita dah belajar rupanya buffer solution mula terhasil dalam conical flask. Jadi a gradually rising portion of the curve called the buffer region appears before the sharp rise to the equivalence point. Jadi ketika ini, yang dalam bulatan ini adalah pH bagi buffer solution. Sebab dalam conical flask tu, dia sudah mula ada mixture of buffer. Okay, so kalau saya lukis tadi, maksudnya dalam tu, dia sudah ada mixture of apa? Weak acid and its conjugate base kat dalam tu. Sampailah sebelum kita titration itu mencapai equivalence point. Okay, kemudian the pH at equivalence point adalah more than 7 sebab the solution contains basic salt. Ini pun saya dah terangkan tadi. So, dia akan mencapai equivalence point after you add 25 ml the titrant sodium hydroxide dalam kes ini dan pH-nya hanya kita ramalkan saja tadi kan. Katakanlah ini adalah pH at equivalence point. So, we have to label nanti berapakah pH dia. Greater, yang penting mesti greater than 7. Alright. Okay, dan yang penting satu lagi kat sini adalah kita kena tahu dia punya pH jump ataupun dia punya steep vertical portion. Okay, untuk titration weak acid and strong base, dia punya pH jump adalah daripada 7 hingga 11. Bermaksud, okay, bila you lakukan titration dari pH tadi dia akan gradually rising kan, increase. Okay, dan dia akan naik mendadak starting from pH 7 ke pH 11. Jadi kalau saya gunakan highlighter, dekat sini ni dia punya pH jump. Okay, dia mula rising, naik mendadak kat situ. Okay, tapi pH jump bukan mewakili equivalence point. Kita nak cakap pasal dia punya the pH tu akan mula steeply portion ataupun dia akan increase steeply, nampak ni. Okay, kat situ. Okay, bermula daripada 7 tu, pH 7 tu dia akan mula increase sampai ke pH 11. Lepas tu dia increase sikit je lah, tak adalah naik mendadak. Okay, baik. Jadi ini untuk titration weak acid and strong base, kena tahu. Okay, kemudian the solution is now contains a mixture of strong base and weak
base. Tadi saya dah mention yang ni. Jadi selepas you titration itu sudah mencapai equivalence point, kalau kita teruskan titration, ketika itu larutan dalam itu dia mengandungi strong base, mixture of strong base and weak base. Tetapi yang dominan untuk kita kira pH dia adalah datang daripada pH strong base. The strong base completely overwhelms the weak base. Jadi the pH is determined by the concentration of hydroxide ion from the excess strong base. Ini saya dah terangkan dalam pengiraan tadi. Okay. Dan beginilah rupa dia punya titration curve. Jadi yang penting saya nak highlight kat sini, you mesti tunjukkan volume to achieve equivalence point. And then kena labelkan pH at equivalence point. Contoh saya label kat sini, pH at equivalence point. Okay. Okay. Dan ingat dia punya pH ni dia akan tidak melebihi apa? Maksudnya final pH. Saya dah ajar dalam video sebelum ni final pH tu. Okay, untuk final pH, okay, kita lihat contohlah saya tunjuk kat sini Siapa kita punya siapa kita punya titrant tadi? Okay, kalau saya patah balik kita punya titrant. Okay, sekejap kita punya titrant ni sekarang untuk kes yang ini adalah okay, 0.100 molar sodium hydroxide. Okey, jadi saya dah ajar ni tadi. Saya patah balik pada slide saya nak conteng. Okey, kita nak tentukan final pH Final pH. Dia approaching ke mana? Final pH. Okey, you tengok siapa kita punya titrant tadi, 0.100 molar sodium hydroxide. So sodium hydroxide dia adalah strong base. Dia akan dissociate completely menghasilkan sodium ion and hydroxide ion. Okey, jadi kalau saya punya concentration sodium hydroxide 0.100 molar, the concentration of hydroxide ion juga 0.100 molar. Jadi POH adalah negative log 0.100 which is 1.00. Therefore pH adalah 13.00. Bermaksud final pH kita, okey saya gunakan warna hijau sekejap. Dia takkan dia okey ni 13 kan? Okey saya buat garis macam ni. Dia approaching 13. Ni pun macam sengit je. Okey macam ni lah kata okey dia menghampiri sahaja, menghampiri 13. Jadi nampak dia tak cecah pun 13 ataupun dia tak akan mencecah 14 pun. Okay. Alright. Jadi itu yang penting untuk kita tentukan final pH. Kita bukan lukis sebarang-sebarang. Okay. Baik. Itu untuk titration weak acid and strong base. Jadi sekarang kita nak lihat dia punya indicator. Okay. Katakanlah awak diberi dua indicator ini, phenolphthalein dan juga methyl red. Okay. Kita tengok panduan kita adalah dia punya pH jump. Okay. pH jump dia tadi 7 hingga 11. Okay, so sekarang you nak tahu indikator tu sesuai ke tidak, you tengok dia punya pH range ni berada tak dalam sini. Berada tak dalam pH jump tu. Okay, sekarang ni kalau kita tengok, okay, only phenolphthalein sahaja yang mana pH range-nya berada dalam pH jump ini. Maka dia suitable lah. So kalau you tengok methyl red, dia tak berada dekat sini. 4.2 hingga 6.3 ni kan, ini adalah dia punya pH berubah daripada acid color to base color. So dia tak berada dalam range 7 hingga 11. So that's why phenolphthalein is suitable indicator because it changes color on the steep portion of the curve. Dekat pH jump ni tadilah 7 hingga 11 ni saya katakan. Okay, tetapi kalau you tengok kalau kita gunakan methyl red, dia dekat bawah ni dia dah berubah. Dia tak sampai lagi equivalence point ataupun jauh lagi daripada equivalence point. So sebab itu methyl red tidak sesuai untuk titration weak acid and strong base. Okay, baiklah. Baik, sekarang kita pergi pada last part, titration of weak base and strong acid.
Okay, titration of weak base and strong acid. Jadi macam biasa kita identify dulu siapa analyte, siapa conical flux, siapa titrant. So dah ditulis dalam ni, kita punya analyte adalah ammonia, which is the weak base. Dia dah sebut kat situ in a conical flask, and kita punya analyte which is 0.100 molar hydrochloric acid is placed in the burette. So kita punya analyte adalah strong acid. Okay, strong acid. Jadi sekarang oleh kerana dalam kita punya conical flask itu, okay, adalah weak base. So kita tahu weak base ni dissociate slightly kan. Jadi dalam tu ada ammonia, ada ammonium ion kan. Dan ada sedikit OH minus yang terhasil. So the initial pH of the solution is the pH of 0.100 molar ammonia. Dan kita tahu ammonia adalah weak base. Jadi since ammonia adalah weak base, jadi kita kena kira dia punya concentration of hydronium ion and the pH itu sama macam kita buat weak acid tadi. Kita kena construct table, okay, buat dia punya dissociation equation untuk ammonia, dan dia adalah slightly dissociates. Concentration of water kita ignore. Initial concentration of ammonia is 0.100 molar. Okay. Concentration of initial concentration of the ion juga 0. Okay. Kemudian dia slightly dissociate sebanyak X, dan dia akan produce ion sebanyak X. Okay. And at equilibrium, the concentration of ammonia is 0.100 minus X. Untuk hydroxide ion adalah X, dan ammonium ion juga adalah X. Jadi kita perlukan KB expression, dan kita ganti KB serta sebutan at equilibrium ni ke dalam KB expression kan. Okay, dan kita dibenarkan buat assumption disebabkan yang dissociate to very slightly, 0.100 minus X approximate to 0.100. Okay, baiklah. Jadi ini bukan KA, ini adalah KB. So dapat nilai X, check assumption. So saya dah check, dia justified, maksudnya nilai X kita ni adalah sama dengan concentration of hydroxide ion. Diterimalah nilai X kita tu. Maka kita cari dulu POH, sebab yang kita dapat ini adalah, yang kita dapat sebelum ini adalah concentration of hydroxide ion sahaja ya. Okey, kemudian kita cari pH by using pH equals to PKW tolak POH. So 11.18. Jadi so this is the initial pH. Katakanlah kat situ. Okay, kena pastikanlah kita nak lukis paksi apa, pH against volume of the titrant. So kena mention dengan betul siapa kita punya paksi X ni. Okay, ini pun samalah, kena labelkan. Okay, next kalau saya tambahkan, saya start titration, saya tambah 5.00 ml HCl. Okay, bila saya tambah 5.00 ml HCl, didapati rupanya, okay, initial mole bagi ammonia tak berubah, 0.0025. Okay, untuk ini datang daripada HCl. So you gunakanlah kira MV per 1000. So initial mole bagi hydrochloric acid adalah 0.0005. So yang ammonium ni, ammonium ion macam biasa 0. Okay, mole yang sedikit adalah goes to 0.005. Jadi tolak 0.005, tolak 0.0005, tambah 0.0005. Okay, didapati at the end yang tinggal remaining mole adalah mole bagi dua spesies ini. Ammonia, which is the weak base, and its salt, dia punya conjugate acid. Maka itu adalah basic buffer solution. So kita akan gunakan Henderson-Hasselbalch equation, tapi cari POH dulu. And since the total volume itu telah berubah, maka kita akan kira dulu total volume lah kat sini kan. Okay, 30 ml jadi 0.030 liter. Okay, calculate the new concentration of ammonium ion. Okay, tengok dekat table ni tadi, ini 0.05 kan. Okay, ini 0.0020. So kita kira. Dapatlah concentration of the species itself. Okay, masukkan dalam formula Henderson. Okay, dan kita akan dapat POH terlebih dahulu, barulah boleh cari pH. So the pH is 9.65. Dan ketika ini, buffer solution muncul dalam conical flask.
Okay, so actually dia ada buffer region dalam curve. Okay, jadi ini tadi initial pH, ini, dan kalau saya teruskan titration, saya dapati bahawa buffer solution wujudlah dalam conical flask tu with their respective pH. So bila saya nak apa ni? Nak sketch, itulah point-point dia. So you dah nampak dia decreasing. Sebab kita punya analyte tu dalam tu adalah base. So dia start dengan initial pH tu higher. Okay. Jadi ketika mencapai equivalence point untuk kes ini kita kena kira sebenarnya volume tu. So tengok dalam video saya lepas, didapati bahawa volume of hydrochloric acid added, the titrate added adalah 25.0 milliliter. Okay, kenapa tertukar ni? Okay, sekejap 25.0 milliliter. Okay, jadi ketika ini bila at equivalence point, no more base and acid left. Okay, so solution contains salt and water sahaja. Okay, the solution contains salt and water sahaja. Okay, jadinya sekarang bila solution contains salt and water sahaja, garam itu adalah ammonium chloride. Equation ini pentinglah menunjukkan tidak balas lengkap dalam berlaku kan. Okey, jadi ammonium chloride kita ni adalah garam daripada weak base and strong acid. Jadi of course dia bukan neutral salt. Okey. Kita dah boleh agak dah. Dia sepatutnya adalah acidic salt. Tapi kita kena gunakan pengetahuan yang kita dah belajar yang lepas. The salt dissociates completely. So this is the dissociation equation of the salt. Okay. So chloride ion adalah anion daripada HCl, strong acid. So dia does not undergo hydrolysis in water. But the conjugate acid iaitu ammonium ion ini, dia akan undergo hydrolysis in water. So producing the hydronium ion. And since the hydronium ion is formed in the hydrolysis, maka the salt formed is an acidic salt at the equivalence point. Jadi pH-nya adalah less than 7. Okay, less than 7. Okay, jadi bila katalah kita sketch dengan data-data yang ada tu tadi, dia mulalah membentuk curve ni so you kena buat dengan licin sebenarnya. Maksudnya curve tu mesti licin. Okay. Dan kita akan capai pH less than 7 tu tadi, equivalence point tu selepas you tambahkan 25 ml. So kita tak kira pH tu dengan tepat, kita hanya ramalkan saja. Contoh kat sini mungkin pH less than 7 tu 6. Jadi ini adalah pH at equivalence point. Okay. So now kita teruskan. Let's say saya continue adding the titrate which is the strong base. Okay, didapati ketika ini sepatutnya you tak ada isu dah kan. You masukkan mole of ammonia tu tak berubah pun sebab volume dia tak berubah. Asal tu initial tu memang 25. Okay, so initial mole bagi HCl adalah 0.003. Okay, untuk ammonium ion masih lagi 0. So minus 0.00025. Minus 0.0025, okay, plus 0.0025 dan didapati at the end yang remain adalah mixture of weak acid iaitu conjugate acid dan juga strong acid. Tapi pH itu dominan dikira daripada H3O plus from the excess HCl. Jadi total volume sudah berubah menjadi 55 sebab asalnya 25 campur 30 kan. Dan kita kena kira concentration ion yang baru, maka dia mesti datang daripada strong acid. Tengok table ni yang strong acid yang ini. Okay. Baiklah. Jadinya kita dapati bahawa concentrationnya hydronium ion tu 0.0091 molar. Okay. Maka kita kira pH. The pH adalah 2.04. Okay. So this is the curve. Alright. Dan kalau saya tunjukkan ini pengiraan nilai kan. Okay, sama tadi 2.04 dan kalau saya continue lagi inilah pH-nya. So kita dah dapat satu curve sebenarnya untuk titration ini.
Alright. Lebih kurang macam tu lah. So you kena buat dengan licin, tak boleh menggigil-gigil macam ni. Okay, sekarang kita buat, kita kaji dia punya titration curve yang kita dah buat ni tadi. Okay, so initially tadi kita start dengan initial pH dalam conical flask weak base yang ada, so 11. Kemudian dia mula membentuk buffer solution. Okay, dia mula membentuk buffer solution kat sini, sebab itu ada tulis buffer region. Okay, lepas tu dia akan achieve equivalence point where the pH adalah less than 7, pH of the salt adalah less than 7, sebab garam kita acidic salt tadi. Okay, lepas tu let's say you continue titration, dan ketika ini pH dikira berdasarkan strong acid yang excess. Okay, so ini adalah pH after the equivalence point. Okay, jadi initial pH start melebihi 7, because kita punya analyte tu tadi adalah weak base yang dissociate only slightly. Okay, kemudian the pH decrease gradually dan buffer solution mula wujud dalam conical flask. Okay, kemudian dia approaching ataupun mencapai equivalence point. So the pH, the curve drops vertically to the equivalence point. So the pH at equivalence point adalah less than 7, dan yang penting di sini adalah dia punya pH jump. Okay, bagi pH jump titration antara strong acid dengan weak base, dia punya pH jumpnya adalah daripada 3 hingga 7. So you tengok kat sini, dia punya kenaikan ataupun penurunan pH mendadak bermula daripada, oleh kerana kita punya curve ni dah jadi terbalik, daripada 7 hingga pH 3. Nampak? Dekat situ dia mula turun mendadak. Okay, itu maksudnya kita kena betul kat situ. Bila kita lukis pun kita kena pastikan nampak pH jump tu. Okay, dan beyond the equivalence point, okay, you teruskan titration, the pH decreases slowly as excess acid is added. Okay, jadinya sekarang oleh kerana pH jump bagi titration strong acid dan juga weak base ini adalah berapa tadi? 7 hingga 3 hingga 7 3 hingga 7. So kita nak tengok indikator mana yang sesuai, yang mesti berada dalam pH jump itu. So kalau you tengok kat sini, only methyl red yang suitable, sebab dia punya pH range itu berlaku pada steep portion yang 3 hingga 7 ni. Kalau phenolphthalein tak boleh lah, sebab dia dah jauh kan, 3 hingga 7, tapi dia mula berubah pada 8.3 tu. Phenolphthalein is not because its color changes over a large volume range. Maksudnya kalau kita guna phenolphthalein ni, okay, selepas kita melepasi equivalence point ni, okay, maksudnya dia punya warna indicator tak berubah lagi tau. So you kena add lagi titran, agak banyak titran ditambahkan, barulah boleh dapat color changes. So dia tak begitu sesuai. Okay, jadi cara kita nak pilih indikator, pastikan pH range bagi indikator itu berada dalam pH jump. Itu salah satu tips ya. Okay, dan ini sangat penting lah, maksudnya pH jump bagi strong acid, strong base titration, weak acid, strong base titration, and strong acid, weak base titration ni penting dah kena ingat. Dan ini contoh-contoh suitable suitable indicator lah, kecuali except thymol blue untuk strong acid and strong base titration. Okay, ini actually color changes dan juga pH range bagi beberapa indicators daripada acid color to base color. Alright. So kalau kita lihat phenolphthalein ni, dia memang dia akan mula berubah pada 8.3 tu lah, menghampiri 8.3 tu. Okay. Jadi sebenarnya warna slide ini bukannya untuk tayangan saja, sebenarnya kita tengok juga. Okay, contoh macam methyl red tadi kan, dia berubah pada 4.2 hingga 6.3 kat sini. Okay. Kalau phenolphthalein ni tadilah, ni dan yang lain-lain tu kita boleh lihat juga. Okay, jadi secara asasnya saya dah habiskan lecture 7.2 ni dan akan diterangkan dengan lebih detail lah oleh pensyarah tutorial sebab kalau nak terangkan semua satu persatu dalam kuliah memang tak mampu dan tak cukup masa, since kita nak kejar ada trial pada minggu ke-18. Jadi this is the best way yang saya boleh buat untuk kuliah chapter 7.2 7.2. 7.3 mungkin saya beri video ataupun kita buat face to face. Alright, thank you class.